Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja onorár muúntu aijja uggúa bicí dhoóñr hóbor loi házir ói giyí. Beca bicí riport ókkolóre onoráre hoiyúm. Toi foila cúrut onoráre aññí hotá hoiyúm de háillar bídiyor babot. Onorá muúntu dekór de bídiyo ibá intarnéconal riport hoiyóre háilla uggúa aññí bídiyo banailám. Ibár mazé bái en bicí ekkán golti ói giyói duwa din mazé. Toi añár rekód ziyán foila cúrur riportor rekód asé, dusára gán loi zaiyóre táke giyói. Toi cúrur ziyán riport asé, yíanor mazé abas bilkúl no accíl, dusára gán loi zaiyóre abas táke giyói, yían cúndor gorí fúni no fare onorá honikka. Yá baade zaiyóre kintu cúndor ói giyói abar, cúndor gorí riport solér, kintu duiyán riport betal ói giyói, ekkán dabol ói giyói rekód, ekkán añár rekód bilkúl no accíl bái. Toi bái, añáttu ekkán dhoóñr golti ói bái, onorá añáre maf gorí diba, kiyólla fottí din onorá añár bídiyo só de. Toi endilla cúndor no lage onoráttu, hás gorí añáttu no bilkúl cúndor no lage yían aññí dekí baade bái. Toi asóle aññí sek gorí saá mazé abar riviu gorí saiyí de honnát oñl baijjé de bó, toi rekód dabol ói giyói de bái. Toi bái, toi onorá háilla riport ibá zaiba, beggúne saport goríba, toi 400 or uore lóti views, 300 or uore lóti 400 lóti views ói giyói, óde saport goijjé bekkúne cúndor gorí bái. Toi bái, aijja onoráre riportor mazé foila cúruttu hoiyúm de bái West Bengor babote. Toi bái, onorá riport só, ar riportor mazé onorá sóbir mazé dahá zar, yó furusa bídiyo, aññí bídiyo no di de. YouTube e zetómma Israeli ókkolor ziín hosúri asé, íinoré kúle dahá cúndor gorí, yíanoré YouTube e cúndor no buzé, ar bídiyor mumikká solto no de. Yíanolla bóli aññí bídiyo no di, onorá bídiyor mazé, bídiyor ze sóbi asé, onorá sóbir mazé dahá zar beca beci militari ókkol, Israel IDF ókkol. Toi riportor mazé hoó de Israelor ziín IDF ókkol asé, beca beci IDF ókkol ehón noiya noiya gorí óre endilla diport gorér, mane noiya noiya rifuji kemp ókkol asé de ziín Hebron, Hebron cóhoror, West Bengor Hebron cóhor ziyán asé, yíanor rifuji kempor elakar mazé sairó dhakóttu Israeli militari ókkol yá noiya noiya zaiyóre dolaór, óito fare noiya noiya ham ókkol goríbo, tará noiya noiya manúic ókkol nelai dibo górottún, illa zulum, noiya noiya zulum ókkol cúru goríbolla bóli, aró beca beci mane zulum baráibolla bóli Israel torfóttu militari aró barái diye West Bengor Hebron eriyar mazé, e cóhoror ziyán mane éçe ziyán kemp asé, rifuji kemp asé, e rifuji kempor atarafor mazé Northern rifuji kemp ziyán asé, éçe zaiyóre illa noiya noiya IDF ókkol, militari ókkol zaiyóre dola óiye. En hoiyóre hoiyé bái riportor mazé. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde West Bengor babote bái. Toi ítara ziyán ki gorér, manúic ókkol ziín illa ére noiya noiya militari ókkol gorér, tará reid ókkol gorér, illa góre góre reid ókkol gorér, reid gorér de illa siriyasli reid gorér de, muúntu zaré fa taré erest gorí félar. Íba gura ók, bura ók, maiyafua ók, morot ók, zaré faiyé muúntu ze foijjé militari ókkol, Bormar mazé añára Rohingya militari ókkol muúntu foillé moto ze faiyé taré ki gorí, gaththí gua tulí diyé, illa dóri félaiye, ziyólot dóri félaiye, endilla gorí óre zaré faiyé taré, bura ók, gura ók, maiyafua ók, murubbi ók, dóri óre ziyólot mazé loi zargói erest gorí félar. Ehón mane endilla gorí óre beci zulum ókkol cúru gorí diyé West Bengor mazé. Muúntu zibá faiyé ítare erest gorí félar, illa noiya noiya militari ókkol zaiyóre dolaór, endilla noiya noiya mane zulum ókkol cúru goríbolla bóli aró kucíc goré, yáto gorér de goré aró baráibolla bóli óre, Gazar moton dóngco gorí félaibolla bóli óre kucíc gorér bái West Bengor yó. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr riport bái, yián beci dhoóñr riport, onorá só UN or riport mutabek, onoráre aññí 2-3 din agor hotá, yar age aññí ibá hoiyí. West Bengor mazé 35,000 lóti manúic, 35,000 lóti manúic displace ói giyói. Kintu aijjar riportor mazé UN or officially riport mutabek 40,000 lóti manúic displace gorí félaiye. 40,000 lóti manúic displace, mane gór bari tarár górottú tará nelai duñrai di félaiye. 40,000 manúic. Niyóle 2-3 dinor bútore aró 5,000 manúicoré górottú nelai di félaiye de yián buzá zar bái riport mutabek, UN or riport. Toi bái onorá só, zar górottú taré nelai di félaiye, zar gór taré bángabar Israeli militari ókkole zar góroré taré bángabar, taré górottú nelai di félaiye. Endilla manúic zodi 4,000, zodi 40,000, sorry, 40,000 manúic zodi górottú nelai di dile gór howan óibo onorá só, hodin gór Israelor torfóttu báñgi félar, ar hodin gór kobza gorí félar, onorá nize nize báfo, 40,000 manúicolla bóli hodin gór óibo. UN or riport mutabek yá kessú din inor bútore yá, 7 Októbor lóti e foijjonto yá 40,000 manúicoré displace gorí félaiye. Age to hom, ehón ehónttu 2-3 háfta Gaza mazé ceasefire óil lóti óre beca beci manúic, 20-25,000 manúic displace gorí félaiye bana thaim yiánor bútore bái. Gaza mazé ziín genocide bondó gorí ehón genocide furu saf West Bengor mazé Jerusalem ar illa Jenin, Hebron, e eriya, céher inor mazé cúru gorí diyé West Bengor. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor, ziyán onorá to hoói faro, Gazare kobza gorí félaibo hoiyóre Amerikar torfóttu Donald Trump e hoóil de. Toi yíanoré aijja Fransor zibá Emmanuel Macron asé president, íbar torfóttu reject goijjé hotá yíanoré, mane hoiyé de Folostinor zaga ókkolore, Folostinor manúic ókkolore, mane CNN or mazé uggúa interview loiyé, íbar torfóttu interview or mazé hoiyé de aññí reject gorí. Honnánore idea one ore ziyán take over goríbolla bóli, Gazare kobza goríbolla bóli Trump e ze plan hoiyé, yíanoré aññí reject gorí, yían óilde honó illa plan gorá no zaibó. Folostin Gazar manúic Gaza zagat tákibo, taráttu tarár zagaré bilkúl ki no zaibó, hári luwa no zaibó. E ziyán nattá plan goijjé Trump or torfóttu, e gótiya plan, illa federa plan yián óilde aññí reject gorí. E plan yián loi honó din ki gorá no zaibó, Gazar manúic Gazattú nela no zaibó, Gazar manúic Gazat táibo de. En hoiyóre ziyán Emmanuel Macron asé, France or president, onorá zibá report ot dekór, ibár torfóttun e Trump or ei nattá plan ziyán onorá hoi faro, yar añár report dekór dóilla onorá to aññí Gaza bar bar hoóir plan yiánor babote hon hon dece reject gorér de yián. Germany ye reject goijjé hoiyóre onorá yar agor report or mazé hoiyí. Toi bái itar torfóttun bilkúl reject goijjé yiánoré, Trump or ei plan yiánoré. 2 million foijjonto loti manúic ki asé eçé en hoór. Gura bout éduggún manúicoré ekkán decór mazé aiyóre loi zai don en hoilé yián bilkúl luwa no za, yiánoré aññí reject gorí en hoiyóre hoiyí. Toi bái arekkán sobse dhoóñr hóbor yiánoré bái Saudi Arab or torfóttun yar age ebbar reject goijjé, etobor mani yiánoré añára reject gorí mani edurot hoiyé. Yá kintu abar onorá só report or mazé ki hoiyé, Saudi Arab or torfóttu strongly, strongly mani beci mozbut or sáñte ki goijjé, reject goijjé. Trump or plan yiánoré condemn goijjé, proposal ibáre ziín Folostini manúic ókkolore displace goríbolla bóli kucíc goré, tarár zagattún taráre, tarár zaga hári loi féla bóli kucíc ze plan ibá asé, ibá Saudi Arab or torfóttu añára strongly condemn gorí, añára bilkúl yiánor hélaf, yiánoré añára bilkúl support no gorí, Trump or plan yiánoré. Bout dece hoi aiccé, reject gorí, honó dece support no gorí, yiánoré sirif Israel edde America dui dece plan yiánoré solar de bái. Honó dece yiánoré support no goré, bilkúl honó kafer dece no goré, dui dece, e duní dec baade, America edde Israel dui dec baade, ham yián honó dece support no goré. Kiyólla Folostinor zaga, Folostinor officially zaga, in Folostinor zaga, endilla honótte hári luwa no za, en goré Saudi Arab or torfóttu condemn goijjé, ar beca beci dec ókkole yó condemn goijjé yiánoré bái. Toi kintu Trump or torfóttu borabor uore laiggá asé, itar torfóttu yián ham solai zaibálla bóli furafur kucíc gorér bái. Toi bái arekkán sobse dhoóñr hóbor, onorá zibá mun dekór Trump or order hottú óilde Jordan or president, Jordan or zibá ki asé, king asé, ibá ehón hoçé Americar mazé giyé Trump loiyóre endilla sáikka sáikka hotá hoó de endilla video onoráre diyum, last ottu video ibá saiyó, onorá agottú fúno. Trump or torfót, Trump ore hoiyé de ibár torfóttun mani añára mocora ókkol gorá foribó, ki ókkol, Arob ókkol dec bekkún asé, mocora goijjum. Toi ar Folostin manúic ókkol ziín asé, tarár zaga, tarálla tákibolla bóli kucíc gorá foribó, tará gín tarár en hoiyóre hoiyé, mane ibár torfóttu furu saf, mane ziín Folostin manúic ókkol nelai dibo hoiyé, inor opposite hotá hoiyé, Trump or muúntu tíyai hoiyé, boiyóre hoiyé, kintu Trump e óde Trump or gín hoiyé, Folostin manúic ókkol nelai dibo hoiyé. Toi Trump or torfóttun, mane ibár torfóttu hoiyé de, king or torfóttu hoiyé de, Jordan or ibár torfóttu hoiyé de, Folostin or mazé 2000 lodi bacca ókkol asé, gura fuain, inore añára decor mazé anim, Egypt añára mani illa Arob dec ókkol loire 2000 Gazar fuain zenottú kensar biyaram óiye, 20,000, inore añára loire 2000 naki 20,000 óiye, toi unore añára ki goijjum, dabai goijjum. Toi óde tarár zaga ma taráre duñrai de félai. Mani bout kessú hoiyé kintu Folostin Gazar manúicoré decóttu nelaibar hotá, ar itar decor mazé mani Jordan de Egypt, añára Arob dec ókkole Folostin manúic ókkolore loiyum, inor babote kessú no hoó. Toi ibár torfóttu endilla furu saf Trump ore hoiyé, kintu Trump or torfóttu zar mazé sual goijjé, ki ókkole hotá in bekkún hoi baade Trump or torfóttu zar mazé endilla ziín asé media ókkole Dhaka asé, tará sual goijjé Trump or torfóttu, Trump or torfóttu sual goijjé de hondilla hoilé, toi Folostinor manúic ókkol ziín dec, mani baár decor mazé eriyóre Gazare saf goríba, Gazare saf goríba, develop goríba. Toi Folostinor manúic ókkol unore Gazar mazé aní eri diba né, mani tarár zagar mazé taráre aní diba né, kintu Trump or torfóttu bilkúl reject gorí félaiye, bilkúl tarár zagar mazé taráre aní no diyum. Tará tarár decor mazé aitó no sa, tará eçe cánti, baár decor mazé cánti fa de, tará baár decor mazé táibo, tará Gazar mazé no aibó, Gazar yiánor mazé aññí sodori goijjum de. Gazare kini loi, Gazare kobza gorí loi, Gaza yiánor mazé aññí hotel ókkol banaiyum, enne aññí sodori ókkol goijjum, en hoiyóre hoiyé bái. Toi bái, Trump loiyóre, Jordanor king loiyóre hotá zibá hoiyé hoiyé onorá video onorá sóna bái. Mr. President, I truly believe that with all the challenges that we have in the Middle East, that I finally see somebody that can take us across the finish line to bring stability, peace, and prosperity to all of us in the region. And it is, I think, our collective responsibility in the Middle East to continue to work with you, to support you, to achieve those lofty goals. Why should the king take in the Palestinian people? He's made clear he doesn't want to. Well, I don't know, but he may have just something to say because we discussed just briefly. I think maybe you want to say it now, or Well, Mr. President, I think we have to keep in mind that there is a plan from Egypt and the Arab countries. We're being invited by Mohammed bin Salman to discussions in Riyadh. I think the point is how do we make this work in a way that is good for everybody? And obviously, we have to look at the best interests of the United States, of the people in the region, especially to my people of Jordan. And we're going to have some interesting discussions today. I think One of the things that we can do right away is take 2,000 children that are either cancer children or in very ill state. Toi bái, aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Toi onorá cúndor gorí buzí faijjó buli acá gorí. Toi añí onoráre cúndor gorí video buli sóbut lói fura saf deháibolla buli kucíc gorí. Toi Israelor ziín asé direct bútore zulum ókkol goré, íinoré muúntu aní deháile ekká bái, video buli deháile ekká, ehónolla mane zibá asé íballa ekká giyé óibo. Endilla hótara óit fare, yíanolla buli onoráre openly no dehái, sóbi lói buzáibolla buli bái kucíc gorí dibo.